Débhar maithe agus bhfuair géad fáilteteach líon chluthesa an chluthesa Drassadó Babhta trí I Craobh Comórtas Dalata Peile fés Cóir bhliain an na Mumhan idir Corcaigh is Tiobraid Árann an sa Corcaigh nó SuperValu Corcaigh an sa Coistlí Tránóna cégur chluthé mar a déanam gur Babhta trí in Drassadó den Comórtas seo in áiríomh is animile seo chluthé le canis na Mumhan. Mar tá círí sa chluthé canis hena féin is péir ina bhuaigan sa hanacht siad san a raibh go dtíon chluthé canis ina damhna siúil. Chanig Tiobraid Árann sé réamh Babhta más bhaile nó réamh grasúir míidir gurcail na spidóige le cúnta chláir le limineach le portláirige is de háidir tríd néanach leis a glár chun dulisteach go mórtas eile nó dras eile de circail na spidóige an san tarna dras agus well de bhuaigh círí an dá iran an ochtas de bhuaigh an dá iran cúnta an chláir so bratha sénis atara ciúcha a raigh go dtíon chluthé canis le bua an ocht na fórne fé mar an tugad dúiníad Corcaigh dúis agus sa cúlacha san tá Billy Curtin ó ánathe na claise. An lína lán cúl nailo sé dheis ó idhan hísan san na méra an san de Callinómhailí mar lán cúlaí agus an deimhile colmach lúbháin ó Craobh. An san an lelína cúl tá Trevor Cailí ó Bhala dheis Garó Déri ó Bhala comma I lár buil agus Sean O'Leary ó Cílmhuire thaobh na láimhin lé. Lár na Páirce, Dara Clifford ó Craobh agus Colmach Gillespie ó Áhabolog an san insna tosathe. Tá Dylan ó Arachtáin dheis, Danny ó Miscala, Mac le John a gimar inganzi síintear a chunta ó bhaile an Collaigh agus ar thaobh na láimhin lé fear eile ó Áhabolog sin Árann ó Súlaháin agus le stig dóibh siúd insan lína lán tosaigh tá Brian Hayes a gúin a bháin, Dylan O'Neill sa chuine eile agus atartha imil na Cearnóige tá Darren Goff ó Clonacailte. Sin in baile mar se ceir áthú diantach san ónmhuireann a bhuaigar chunta chlár an lá dénach tá Trevor Cailí, Dara Clifford, Dylan Harrington agus Brian O'Hayes dig, Matthew Woods, Ben O'Connell, Tomás O'Keefe agus Alan O'Connell bithe go bíonse na nonadaithe. Agus na cuairteoirí cóing an ocht sa cúlacha san tá Robbie McGrath ó Galtí Rovers an lína lán cúl. Imit ó Chaoimh sí dheis an glub cíanna ón O'Connell ó Luachma Custáin ó Bhlaime an lán cúlaí agus fearnúistigh an ocht a ghéadaithe Billy O'Tierney ó Chráchtáilethe Clún Mella. An lína lecúil dheis Cillian Butler ó Rógarí na Mhaoile, Captain na Fórne Charlie King nó Charlie McHenry ó Bhéalanátha an lecúlaí lár agus ar thaobh na láimhin lé tá Jamie O'Keefe fear eile ó Clún Mella. Lár na Páirce, Bert eile os na Tráchtaire, Joe Higgins le hifir a hochtar a grim agus Dara O'Connor a cahabh ifir an é. Insan lína lech Hussigginson ar thaobh na láimhin deise tá Thomas Charles fear eile fós ó Clún Mella ar a dahad slat ó Bhaile Luba tá Ben Carey agus an son an Líháin Clay tá Dylan Cotter ó Gael Gúrlis éile. Agus in is tugam míad mós dar náhrán náisiúnta an san. Árann na bhíanaan san agus an san sa lína lán tosaigh ag Tiobraid Árann tá lína dain séireachan sa dathí ógáin I gúin a bháin, trí a dóiag feite ag dathí ón imirt oscailte go dtí seo, Paddy O'Keefe an lán tosaí agus an sa cúine eile tá JP in Boca Tanzania. Sin iad na fórne an réiteoir am lár na Páirce, Jonathan O'A ó chunta Limini, a seiceáil go bhfuil gachéinge it's na háitina go cartó bheith ag túsan am cím go bhfuil Sean O'Leary ó Cílmhuire
If it is shocked the talk, having a shoot Shasta and a lean Lorna Park, Keelan, got a Lorna Park, if it's a shoot. JP and Dolanar did the Babhta, Agus and Didy Lawn Kid, below Thomas Charles, Saul Goteva at the Park, it's a Tave the Hound, Count Topic is Taka John Lina Lantasik, Booterishik to Babhta, Stig on the garden, Dalaf, Paslove, Stig Sakunia, well to Babhta, Agus and Kiedo and Siaka, Yitzasta and Fell, or Rinnegar the Nagus and Spós, Agus and the Barney, a Craobh, Tak Chaston on the Park, it's a good Tave Southern Borg, Sashi Fight, Jamie O'Keefe, the hot Slatamak, Cool Corcaigh, Caps of a second, could have Lachy Nivige, Tour Fence, Brook near the end, took a shed, Bassernash, could he Dara O'Connor, go Fadalish and Lina, Dada Coig Mader, Howler have the Hound, and saw her Forky Cleave, a Stacks of Coing Elo, Agus a Macharisha Stoke, Shinega Dirache, Agus Tibradorn. Agus an Chelevinish Cogafol, Biognak Noma to me, in St. Clagus can love Laka, Bell, Iganga or Corcaigh Gafol, Ta Nomats on the Stiginish or Hosnemer, Agus and Felfos, Ictabradon. Council Meheshir, Galar na Páirc, Agus Leshikitoig, Chasna Goody and Tevsa, Goody Jamie O'Keefe, Jamie. Agus issue the Fire, Istachar a Ghoul, Corcaigh, Girigach Madshirnson, Shine, Dylan or Haraktown, the Corcaigh, Gunjan Passon, Chasna, Tre Law, Charlie King, Captain the Ford, Agus Imean Sheed, Saul Goody and Clehanelle, Agus Inisha Dulcan Keen, Dara Craobh, Istachar Arby, Lads inside Tibradon, Pass Catamakat, Goody and Tossi, Ata, the score a cool, chance again score, Agus and Keen score, fighter, Agus fighting the Mahanson. It's stolen good dahi going. We're going to count on Harish Trastan. On the Glushaft, on the Fell, on the Aine, a spant. Ik Tibradon, Agus Nomat, is Craig a second, mehe, is it Cooley Devon, come the Massa. Cool boy, the Corcaigh, Billy McCurtain, Leshan Gikamak, Lord the Park, and all this spare law. On the Vark fight, and so the Fair Corcaigh, son, on count more dear, Kistaka draw cool. Acta sure here and son, the Bradon, Agus, Larry Loha. And fellow Alex, Bessie the Girigay Biduamak, Cofadalish and Nina Fehmeder and Ish, Casa Table, Corcaigh Girig Brook, or here and Sun Comma, Acta Turblidig, Agus and Fair Brescia, I'm sure, Agus, the other Chakloa, Last Mud and Stuamore, Dulcan Keen Gafol, Farnham Roga, Gorma, Gustev, Sana Parker, Casa Table, Shade Lawn Cooley, Farmagool, Shane Paddy O'Keefe, Kerachul, Shock Gooley, fighting a shoot, on Emmert Kadisha, and the other count, Istaka Drone, Lina Lantasik, Corcaigh, Dianogama, Aka, gone, Dianoga Deal and Son, Aka Kite Fayre, Ictabradon, Agus Corcaigh, and Brisha, and every Hunsi, Sean O'Leara, Istaka and Farnar Park, Dulcan Keen, Igiriga Tossi, Winterbach, Irene Lesh, Shane Fair, Tagibert Sakuga, Brian O'Hay, Orlane Heniva, Sheer Gadi, Sean O'Leara, Farkil with it, Agus at least Taka and again, Dylan Aracton and Ish, Oclanakilte, Sheer Shen Counson, Gadi Trevor Kiley, Chast on the Park. Well, Mavi to Bladorden, Finecher have a vine, the Corcaigh Finecher and Devilla Coma, better and different this motor after a good draw, so just Chino, Timber, Nagwil, and Gray, Lenagul, if Corcaigh, Agus Gray Laundry, a shade, cool the car, she's in Son of Drug, cool the Carigadi, and so, and Farkey, Cownall, and Larna Park, Fair Corcaigh, Árann O'Sullivan, and Tour Fed Doc Odin, and near I the Farah. Good counts on a Corcaigh gohen, Agus a Kiet count Corhamui, Corcaigh, so Shin Countamui, Corcaigh, a Coolina Bon, to Bladorden, Instant Kiet Quick Nomat and Lesha, get a nomat for one, Agus. Cool boy, Bladorden attacked the Mac, Robbie McCrack, with Tevs on the Park, and Ardeloa, I talking shit on those, Agus a Shake Fair Corcaigh, the Antagamahanson, column Maculasmic, Agus the Antagamahi column, Leshan Gnamus and Air Corcaigh, I see the Taka Lloyd and Nishian, Colin Malay, Captain the Ford, Cofada, the Danny Miskella, accounts on Akhoristach Sukunig shoot, Corcaigh, Fiachan Died Chair, Cofada, Leshan Nina Fehmed, Rakarish, Sheer Henshi, Árann O'Sullivan. Cofada, le Colin Malay, Glushik the Mac Fen board, give it a chi, and a Grimmiga, Achnil, Nabakle Honnet, Corcaigh Dul, Tevella, Sheer, Di Malay Trust in the Park and Babhta, Corcaigh Sasta, Echorogan, Nigodine, Anna Einich, either dollar non sinish, Farah Diana Cleastach, if a coup deal to Corcaigh Dylan O'Neil, Sheer Henshin, Fos and Counts Ahmad, O'Neil, Diana Vistachar goal, Casa Table, Arias Oig, and Counts of Avoliga, Will she Green.
ní dólim go bhfuil so an tanna ceann choramúnis ag Corcaigh insan ciad lesa agus gan éon ra áilecha ón ngé go dtí se sa chléise. Robbie McGrath ó cuman rúgarí na gaiilte húsan san na Dubradáin a takead íon lína 5 méadar. Cad í dhéana sé leis geansa, Corcaigh go bhuaigh cicamach dernach, íochal ar a gúlbáir churamach go lár na Páirce agus an ár de loha, Corcaigh ríis á bhócant agus dieta go maith an Babhta san ag Dara Clifford. Corcaigh go brise fé luas an Babhta san is a tuair fé chúlín an ceansa ná bhóla go hárdach a tólam go bhfuil an bhailcéan ar a geansa tá an tíú ceann choramúnis ag Corcaigh sa chiad cuaig nómad go le is gan éon scór fósacha ar chlár a scórach. De bhudar an ceansan go maith san éir brise fé luas ach an cic dernach ag imeacht ar strain. Robbie. Féhrúin is leis a gicamach trí cín churamach fadaige, trí cín búte i Corcaigh. Tá sé teach go taobh san na Páirce an Babhta sa histólim si ré agus an ár de lohan sa trúr an dáhéamh gairí tagan sénús Corcaigh go bhúna ceansan a rís an lámh Craachtaire go réiteoir buntáiste a thuirtaige de Dylan Harrington ach se chuig Corcaigh ar núnsaí JP géirigh strachant stoppa strachan chéí an réiteoir de lug siad an buntáiste fa second an son ach fighter naisiú Brian Hayes de Corcaigh. Brian Hayes, Lena Gordon, isteach go fada le ferad dahad slát, miscile agus dianamh isteach ar a gúil bhfuil Calais déantar, cad sé ceansan amach go fada le Brian Hayes. Brian Hayes sa trácht a stigad san, bhfuil sé búte ar naisiú Dubradáin tá, agus slú beagad sa, slú maithe taiste le Dubradáin agus smaileo an ceansan agus seacuing na Tibradig agus an seileh búte ar naisiúcha agus iad a géirigh dollar núnsaí go taobh eile na Páirce. Slúsa dro cúil an seanna bharcí mar a thugur isteir bednúir thucha sé fan naisian sa haldéon se cúing ní marcí a bheith gánach árasáin bhfuil cúpla ciad árasáin á dógant in isiúcail le heis na Páirce. Tubradáin an seileh chaméadacha Thomas Charles ó Clún Mela. Tá siad sásta bheith ar a gúmpóir agus siad féinech go maith nuair a hagan an ceansa go fada le Jamie O'Keefe go dtí Dara O'Connor fear mór láidir grí isteach a drón lína lá tá sig seansaigh Corcaigh éhhacha ar neis snéadá dietacha agus ómalí caithid sé an ceansa go taobh san na Páirce. Dylan Harrington a dulcan cín. Corcaigh déanana go maith a cháin nuair a hagan siad go fada leis an lína 5 méadar a crinnes á lugan síos go dtí se miscile casa tépal tugann sé siar dí Dara Clifford isteach a drón lína lá tá sig dieta go maith istigad san ag Brian Hayes íireacht ar a geansa a churisteach a dí bheise fada gáin ná láidir a gáin agus tagan Robbie McGrath amach agus chun sé passamach go dtíon fear sa chúine Corcaigh géirigh brú a chur na cúlathe a teacht amach an san beag nach 8 nóma imimethe agus Corcaigh. Well, go leor áilecha ó héamh na seilbhe ach gan na seansanna á dógantacha agus Tubradáin fós chun cín leis an gúlíonn san lua ó ghaithí ó gáin. Siar a hen siad an ceansanna Thomas Charles tugann sé an pasúig go fad le Paddy O'Keefe, Paddy cégur lán Tosí dain séirecha gimirte mo halár na Páirce in san ciad leansa i gcuine na ghuithe beidir go bheicméiste stige ó scóra cúil gúil sé agus go bhfuil ómalí go bhfuil Callan ómalí á leanúinteach Calais déanta an Babhta san ar Dubradáin agus cic séirecha san lasmod an strú circail agus is tólam gur bilí ó tíorna a hiúchaigh sús leis an geansa a thógant. Cáir das na cican na séire fada cé gúil sé gimirte stig sa cúing agus i bhir ceara cábhaige tá sé a sudar a níos féin báirt leis an geansa a thógant an fel chatte síorcha géis. Agus Máirt taobh líine ahas spáint an spotta go díireachta tá sé cúpla ciscéim lasmod an stúa acha únsaí a bháin ag Tubradáin go dtí se cúlín feitecha seansacha is ar an tarna ceann gáil ach loch dóbalte ar a geansa. Billy a bhóla go maith a gcuine na gaotha is tólim bhfuil si crín tá an Mhaoir a dul féin mrat a ráiste agus an ceansan mar a deirim gur fiú gá cúlíné tugann sé sin Tubradáin go trí faointe. Péidir go bhfuil dul amóram ná raibh an céad ceanna fuardan san ná raibh sé crín san 9-2 atá ar chlár a scór an ceansan a teacht ó Billy agus
ceann aráiste chunig mar an san ceann dúmarta cinnte san chlár scóir léamh Tiobraid na náide dó Corcaigh a náid gur thugus an ceann san de Tiobraid golua nó ná gáile. Seo chuig Corcaigh an nótaí Dylan Harrington is deachí Brian Hayes, siar go dtí Trevor Kiley ó gcuine go duine, trasna níis agus iad a dulcan cín Brian Hayes agus Tráchtaire san Tiobraid agus iad well iad slagus ús agus é a flúca deirig le sé chur siar ach tasnóid Corcaigh a ríis. Dara Clifford, Macadíon Tréhile an bar, Garó Daly, ó Bhalla, Garó isteach sa cuainge, an Shelvig Corcaigh istigan san, a go éad scór feite go fólacha agus níos móna denóma imara feiscethe gaine an sa airfarcí chuomh tránóna. Trasna na Páirc is Dylan Harrington, Spás agus slíigh Dylan, bhfuil sé áchrú féin, 4 second, ach fágan sé na dhégan san chun sé siire í Trevor Kiley, agus, well, í sé chuidir bhar amach na rúthar ach an san Commadan sé smachtere an tarna íireacht agus an shelh Commentator Corcaigh sa tríon láir ach I bhd amach ó an gúil agus seo chuinge an Dalagaf ó Clonacailte leis na bróga glasa Corcaigh rís an shelh a Commadacha beidir agla rinnis túirt féin gúlín gúil tícín chumúga dí seo go trasna na Páirc a héan an pas bhfuil sé feiting Tiobraid tá ceann scuilte go maith an Babhta san agus anna rúthar chun cín a dhéanamh ag Joe Higgins fós a dul chun cín Corcaigh bháin a lenú Joe fós a lenú de raig a dad méidir déantaige a chaise an ceann san de cha san réiteoir de bhrahas bhí sé mar íon fa sa chisfeilech an tá dearg na Corcaigh san pas scuilte trasna na Páirc róchún pórdach ar fad agus well bhí an tá dearg lotha ná hanig é níos do Tiobraid. Colm Clifford ó éar óg dal sús fanna Clíháin pas isteach go fáil le Colm Gillespie go dtí Denny Miscala go dtí Daragaf lena catóig agus beagán Spás agus slíonis ag Brian Hayes de Corcaigh an ceann san ábhúlaige mar se tícín búilte lehan ar héamh a bháin den gúile agus an ceann san don garúir é meachtam ar stré ar héamh de láimhe lé. Well, Robbie McCrae teachtamach leis a gceann sa lasca a níl gaidí róntach san leis a gicamach nuair a bhíon íochail ar dul fada go réad na Corcaigh atá bhóchaint I lár na Páirc raibh sé ar dhéis an Babhta sa ná de loa ceann san na titim agus spóirte an leis an Corcaigh ríis a dul chun cín ceann des isteach an dró cúla féin a fear Corcaigh é se an smachtútá séige tugann sé féin gúil agus anna ceann na stig ag gúil an angagan san ag Corcaigh well bún an módíireach go minic chuir a bhúdar an cicamach andar go tappaigh an san agus má dhéon haine sé chomh le Dylan O'Neill agus Dylan O'Neill chuil sé bollag ar an angach agus Corcaigh gufa chun cínis well tá a fórda ar cóthach go le scéal de bhí an carta go má chéanamh bhí cúlína bháin methir stréarm náide trí bhí Tiobraid an ceann lua ó gaithó ó gáin an san an ceann dómarta ó bilí ó tíarna ach iad san freigra heinis le cúl ag Corcaigh ó Dylan O'Neill so agus tríóma diagamara mehéin sa chluthe tá míad ar cóthach agus Robbie teachtamach go is gríon lína fehméidir. Caig Tiobraid nó dégan íanamh leis a gicamach nó féin gicamach sa níar an gúlbáir an lucht ach nuair a chuirtaríocha leir chunamach go láidir siad na Corcaigh a bhóna agus an san malachta Tráchtaire a churagumsa ar a gicamach san is é búte ag Tiobraid. Saul go taobhfuil na Páirc héan siad Dara O'Connor a fearich chun cín catá sa cóirimach a tá trúr ag Tiobraid na lehéin trúr Corcaigh an comá ach an ceann san tucha có fada le Thomas Charles Thomas agus é I dtéanamh anna nasca idir an lína cúil agus na tosathe a ceann san chutha trasna bhíonn sé Harris Paddy O'Keefe Paddy, bhí sé anna icáalachans na cluichí luthe do Tiobraid im líana é ciún go maithanacht gan áras é tuchamach go lár na Páirc den giad le I gcuine na gaoithe. Tiobraid iad a dul chun cín iad a casa timpeall ceann san Thomas Charles trasna chomh fada le captéin na fórna Charlie King ó bhéal an átha bhaid an ceann san eis go dtí Thomas Charles a ríis. Thomas Charles ar an lína 65 méadar Mhe go fada leis an lína 12 a treo chun cín go fórlachan san a casa timpeall agus Tiobraid há siad anna ainic lena chuidimartha Charlie a ríis
a chur trasna na Páirce, iad a géirig lehad a chur a Páirc, iad a géirig na Barnaí san Oscailt, agus iad a dulchan cíine éis isteach sa cuainge, le Hansen sa haca choríis, casan siad timppel, an siad anna cháréiseach leis an Sherivan sa cofada le Charlie ríis, Charlie bugach an cín, Craobh Thomas Charles le ciúis na bróige, an Council ábhólaige, ach más féin le Corcaigh iad a chur seacharán hef a bháin na Páirce, an Council lethe an dul cíanna a dé bhile. Is Lashley sin gíar lesa, gan fact na Friday idir na fórne. Scór bháin I Corcaigh, gá scór ag Tiobraid cúl ag Corcaigh, cúlín beaggus, cúlín mór ag na Tiobraid. An Council búte cumá se ó cicamach Corcaigh agus an sellefach meadacha. Dulcan cíine, tá Jamie O'Keefe, tá go cofada leis an líne leis an stúach búte ar naisi Corcaigh ríis. Corcaigh géirim brise fé luas, agus an Council ó chorágannig go duine an reitha dhéanamhan sa halár na Páirce, tá an Council ar naisi gorí Daragaf go dtí Trevor Kiley, trasna na Páirce, Corcaigh inis an dulcan cín, níos muile gaf a tactamach ón gúil, agus an Council chur trasna isiúd, isteach dro an láir a ríis tá an ruair sa gemacht, Danny Miscella, chun sé Council gorí gaf, well, tá cofada leis an lína feheméidir, agus iad sásta beidir an bhearna sa oscailt sa cumach a héin siad a ríis, Dara Clifford, ó cuman éar óg. Cuman Denny Gouldings na Shannaléant an bhí Corcaigh déana go rain na Síntir, an Council trasna gaf, a géirige héine imirtisteach sa chlé, ach an Council na Dolamú ó bhróid Garrod Daly, Garrod géirige Council áil ar naisiach, tá sé cumata go tip, agus iad san na teach ó fada le lár na Páirce inis a dulcan cín. Fáile timppel is, ómpar, cofada leis an lína 15 méadar a gcuine na gaotha cínig ar a méid sin agus go láid arán. Cúlaí Corcaigh Nailo Séansan, géirig ferbredáin a bhrúamach daio agáin, dain séireach, trasna na Páirce éon na Tiobraid, an sellefach meadacha, cofada leis an lína 15 méadar, agus iad dulcan cín, an Council meitheach an talún bhfuil sé búte ar naisi, tá sé feite ar naisi Tiobraid bhí sé ar a Dalavan san idir gá ceann a bhar fe second a bháin, ach na genzithe goramas buí agus an Council aglacha acu, trasna ó Thomas Charles. Dulcan cín, se an lína 15 trasnathe, isteach an árbhíl, bhfuil iad a ghóling feite, tagann sé trasna, Paddy Chan sé an Council uig, Paddy O'Keefe, an sa ar Forky O'Keefe an Council Tráchtaire leis an cúlín teiceagaigh, an Babhta san ó sna Tiobraid agus tá go dain féin, is dólim go bhéad Charlie King a chur an Council haris an trasnáin. Is na cuairteoirí bocha cúlín a bháin chun cín, cúl lánach san náid a ceathir atá ag Tiobraid. Agus Council go taobhfuil na Páirce fear Corcaigh a rechaige agus an féileáilige casa timpplenis gan éhrú go fóir Tiobraid na cúlú siar Corcaigh go gine go duine lár na Páirce insan sin lár san agus iad a géirig dulcan cínach. Dulcan cín tóiste mála sethe a tuair seanstas na cosantóirí an córas cosanta a chur a bhaim. Brian Hayes ó cuman réna hinnímo áil ar naisiún Babhta san agus é seasamh agus san caríana sé tuair sé pasúig có fada le Árann Sullivan trasna. Tí Garrod Daly fearmhalla lena gunn go taobhfuil na Páirce. Brúchan cín, Miscella, casa timppel agus pasta go bhuaig go fada le Brian Hayes a sé gnóthach cumá agus é tachan cín, pas lábh isteach go drón lína lán tosaigh istigh san Dara Clifford, chalísteanta ar gara ag JP an Babhta san, agus cé go bhír cuaideagatá JP, de dimmer sé an ihe hena gine chunta an chlár, in san lína lán cúil, máin, de hosna sé, I lár na Páirce agus camerá go dtí sé go bhfuil sé ciún go maith. Seansan is ag Dylan O'Neill, fear cúil nó lechan cúil de Corcaigh go dtí sé leis an gceansa. Lashley idir an cúil agus an taobh líne, in ar únta nasóg istigh sa cúinge ar clé. Búltaige, agus an Council chur a haris an trasnáin, né nómatí go le imirthe methe agus sigar cóthara choríis a héan le náir ceathir.
is Robbie McCrae tachtamach leis an gicamach sa mar a derim is beag go féidir leis íanamh mátá na Corcaigh an uachtar san éir an ceann sa go lár na Páirc an ardiló dod chur léthe ag an Corcaigh ach an brise léite ag Tiobraid agus iad sanna teach trasna na Páirc agus iad sanna dulcan cín go máiltóiste inis hálas cór an testáin ó thuaig. Shelivach Madaka son, well, Tashet the Spantacha, le Cheeking, Karaharisha Drasnanacha, Agus Gwilid Kringalor, Dorianchid and Engeracht, Dungul, Farafur Kanaka son, Shine Charlie King, Agus Yoshem Passanash, Tasha fight to get a Makri and Klihan Elerish, Paddy, Shne Paddy or Craobh, Paddy, Casa Temple, and Shelivach Madaka, Sheer the Taji Dachor, Kofada Lesha Gaptayan. An captain go taobh san na Páirc agus an son gomach go dtí dara ó Craobh fuing na ansa le hansan is Tiobraid an slí tuair fér golín ach bhfuil ceann san na casa ní dólim go bhfuil ní dólim gur chasí isteach an a ggóhin níorhéin agus seans lecha le srá an Babhta san ag Tiobraid tréis an dírecha bheith amala agus hestolim go Jamie O'Keefe a hénig an iirecht áirithe san Corcaigh Billy Curtin sa chóil a teachtamach leis a geann sa ógant agus well Cawr te stáileo bhilí chuma ra sé go taobh réamh na láimh lé lárbaí agus an ceantar briste nuas agus bútaí Corcaigh an gicamach se chuing Denny Miscele ceannisteach sa chuinge fear Corcaigh mo an tosaigh agus an ceantar feite go má ige Brian Hayes Casa Temple agus an passáirtige don Trevor Kiley na fórne fós ar cóharach agus nómad go le caiisian fehenómad feice going sa céad le an ceantar nó Garró Daly isteach sa chuinge go dtí Dylan O'Neill I casa go dáas agus a lí isteach a dhéanamh ige I dro cúil Cawra lorgaige Cawra áilige agus an Shelivach Madaka Corcaigh siar dí Brian Hayes. Brian Corcaigh inis ní ráidir chun cín sa chluthe go dtí seo ach dóhann Shelivach go dtí seo chun bhechan cín a pas láimhe mehemúar a ríis isteach sa chuinge ní raidir le Colm Gillespie an ceann san a léamh agus tá sé ag na Tiobraid ag teach leo an mó díreach isteach an san na drona dosa an lá cholaí déanana go bh teachtamach agus chalíos dianta an Babhta san agus é a retheach agus dianta go bhaith Corcaigh an uair sin mar bhí sé táachta go bhfuair sé a láimh ar a gceann san agus tólim go raibh chalíos dianta chulaí Tiobraid a teachtamach riimi sin go raibh an buntáiste thuirtí go réiteúir dus na Tiobraid an imir tuchar neis agus Tiobraid agus an Shelifar neis acu leistigh don stúa na Peile agus iad a géirigh teachtamach agus é sin dianta nisisigur Charlie trasna na Páirc agus iad teachtaí taobhsa fearmháin a chuoineh ar gola ruair sin é Billy Tierney fós a dulcan cín pasta chuig ige go taobh san na Páirc agus iad a dulcan cín bhfuil sé caiilte ag Tiobraid bhí ar fellethecin ach é búta ar neis acu seo Ben Carey féhrú bhfuil sé bhfuil chalíos dianta ar muintear Corcaigh ceapa go méidir go cumáid sé ráda é ach an buntáiste tucha ag Jonathan Hayes do Tiobraid an Babhta san agus an Shelibh Madaka san na fórne ar cóharach mar a derim scóráil anna íseal well an luachsa ar a bheith ann don té a bhúna nach ná go méid siad le cíirí ag lethe canis éan beag beann ar cad a hárlóig sa chluhéile a táisiúla drálí idir cúnta cíirí agus cúnta an tláir mar bhfuil gachéan lethe go dtí se búta ag cíirí agus iad cáilhead an máta canis hena féin Tiobraid agus iad a dulcan cín mar a derim tá siad máil tá siad tóiste ach tásacha cadtá dhéanamh agus tá sé a dhéanamh gomacha ceann isteach a drócúil ach ceann leabh agus leacht a ggóhain an Babhta san é praba saríimi sé amach haris an lína cúil ach tá stoilm bhfuil ríis go raibh buntáiste á imirt ag Tiobraid agus go bhfuil kick-sé agus an ceansa agus é teach go taobh in na Páirc ar clíán eile na Páirc comma seo chuing Billy O'Tierney leis a gceansa a lascáil ná bhfuil sé nó sé féin atá teach capas a second go raibh sé teachta go raibh ná raibh sé chun éthógant ach muir taobhlíne á hispánta chuil sé chuna chur an dalamh tá sé chur síos aige Náras Billy tosnúnacht ná tamíocht na húr níl fear
cíl síring cíl cais ar a banéal in échar an nacht agus well bilí ceann amháin fada las scála har se drasnánacha an ceann san níos deocra gine na gaíthe las mad an lína da hada 5 méadar agus an ceann sa dul ní raibh sé có fada leis an món lína lá sé JP istíigh so go sé pasúigh an se a bhí ige Tiobraid an ceann san ábhla bhfuil na Tiobraid chun cín a ríis tá na Tiobraid chun cín an ceann san tóisne mé har se drasnán agus na Tiobraid chun cín. A héan agus san an náide cúig I Corcaigh ginis agus cúig nómanú mar sin fácha in san chiad lehansa. Well, the iirecht anna iirecht agus iirecht anna creidúna có bilí tíirní an Babhta san be gáín ró garad ach de chamad JP an bóca tensia chamad sé an ceann san imirt agus na hánig an cúlínas agus an kicamach búte an Babhta sa ag Tiobraid well is eisteach mar a hálíonn sé Tiobraid na bóchan kickan amach Corcaigh is na Corcaigh a bóchant kickanna amach na gúirtóirí an sellevig Tiobraid na inis ó gine go duine bhí an dáiran aber bhui cíirí go maithartha ach bhí Tiobraid níos fearr gona cíirí na mar a bhí Corcaigh beidir go seasa sé sin lotha mí átha beidir le cúpla seansar cúil in ihe áirithe san agus fiúháin má bhíon na déthe I do chuine de bhí an gcué agus ciúnig an gcué sa tarna le tar éis do cíirí leasamh gus buntáiste bhainte sa chéad le. Seo chuig agus iad a dul chun cíd ó gine go duine ríis agus bhí sásta an seansa hógant nuair a croí tar é siar go dtí Jamie O'Keefe amach go dtí an tliáin iad a dul chun cían is básacha agus seansa ní sé lína trí bhéidir dí casa timppel fós an sellevachmad Paddy O'Keefe dul siar Paddy casaisteach ó cuscéim áling letíh ansan ag Paddy O'Keefe ví agam agus túlas lib go raibh sé dain séireach sin pointe den sco ag fear rúgarí na muile an ceann san chu har se drasnáige agus níos lú na ceanómad fácha de himirt ar an glog in san chiad leis seo. Agus a gine na gaíthe Tiobraid ar náide sé Corcaigh an idirn baile le gála le na gúil agus iad ar héana héan. Sé scór a gine Peile agus well cúlbáire Corcaigh istígan san Billy Corton ó an na claise ag géirí gradí stúrú a cha sé Tráchtaire ceann amach chail díire go lár na Páirc aidó siad tucha siad an nús an ceann sa búte ag Tiobraid na ríis na Tiobraid agus well níos mó visnig áile chuil as an imirt le cúpla nómad an nús agus iad a chuidir an tuairtféir scór an Babhta san caite siar Commentator óada caite uig pasnad leach agus an buntáiste thurneis ag Corcaigh. Cá thóga siad a ceann san, well, tá sé tócha, út sé tócha, tá dearg leha gur Commentator an ceann san agus iad a techt amach be gur dul siad féin bárcin is timppel gáin ómad agus fethe second fáchacha in san chiad leis Colm Gillespie dul chun cín Passisteach go dtí Dylan O'Neill an taon duine bháin atá tar éis scóráil do Corcaigh an nacht agus chalís déanta ar siúd well cuscéim a bháin lasmod an stúa an mégan cuscéim san táchtach an mégan cuscéim san luachfar an iarach gách faointe a bheith ann tá daragaf a fiachint ar an bell agus an réiteoir a caint leis cad a dhéana sé well tá an sola bhfuil sé á thuairteige do éidir trídeag Brian Hayes bhí an chalís lasmod an stúa mór so is stolim gur seans faointe dúbailte a bheith sa ins na nómatí déanacha well agus dá bhaidh sé do chuireach sé na fórne ar có scór lárnach go díorcha ar bhara an stúa má higann tú mé an réiteoir agus farige géir agus an cór leis á chur ar Dylan O'Neill. Cór leis fósachar an taon gnáras an taon duine bháin I gansaí dearg tá tar éis éon scór a chláróinmh anna chúl agus cúlín ina dhéasan ó Kickséir fós ar a dalamh an tarna duine a dolisteach ó iad an leis Corcaigh inis. De bheith na Tiobraid anna hást ar fada dolisteach go dtí na seomlaí festas ag lehama agus an tleheadsa agus iad gá cúlín chun cín. Nó fiúmháin in áíirih le neart na gaíonsa go bhfuiriste dolisteach ar chóthach fiúmháin mar is mór an buntáiste a bheigh go bhfuireann a bheigh á lascáil hí sa drócúil na carigadaí in san tarna le. Agus seachtain mór de Corcaigh géise
agus go bhfuil an Craobh Máirt sínsir a tasnú ar an nánach nóair a bheith na hamána champíní an trathe dul sús go Páircí císóig in inis ach íhir de saharan a rimis ansa go bhfuil Shanacharde ó an de bheile an Dordan cíirí a teachtan sa go Páircí Chaoimh de chiad lethe dun giad lethe a Craobh na Mún. Tiobraid gan áras le chunta an tláir in inis ar an saharan comá. Ach Corcaigh ó Tiobraid dírithe go mór ar a bhuiinsa agus ar an gleithe agus iad a taistil le muín inmh agus isacha goma go raibh seansa chun le seo bhóchant a thuair a cháitáibh ag lethe canis na Mún i gciún caiiciise ar an nachtú lá fed nóair a bhfuil siad nóair a bhfuil bútóirí na híanacht le cíirí. Míl fad go leora chur ar an éimirtan sa coslí a sé fuór fanta fuór hosansa ar bhar an testáin óhostigant le agus an gcuis an is séide stálim go bhfuil a harú le déanamh go bhfuil réiteoir agus bhfuil tá sé ráitige leis an déobhdíine bhfuil senám onadí a thuirtaisteach agus ní de é se iscint éige gáire ó gánach a techt an bar agus well é leonteach ní déondal féhfuil feibige le na ggóling neadar snémar a hálíonn snéar cléthe Brian Hayes inis I gérig rud ag an gáile san Mhortús san a hála dar réanathe charibre Dylan O'Neill. A hochrú féin agus an gaid céanna a bheoch ag Johnny Wilkinson fadó agus ag Olivód an Gaunsan I bhar a hochtíoch tucaisteach sin é fear gleann Veracháin, well, ní léon tá cháil ar a Gaunsan ó héamh na Peile, Rory Mhaoir éhíonn le Corcaigh an níana seohin fear óg, an drothar óg, Níháil Mhaoir, Macht le Maggie an cúlbáide, ír cúlbáide, Corcaigh agus in éis an council le tógant ag Brian Hayes. An anna déach dianta trí nómad bhreise a bheith gáin, neabhfuil neadar an trí nómad ó níis, nó trí nómad ar fad, mar tá ar a líad ceir nómad caite going ar an Ngortúsan. Brian Hayes leis a gig, ábhólaige, bhil sé fad a gáin ní dáling go bhfuil, I titim isteach a méla cúil, beag ná caiilte ag fear Tiobraid ach a rís tá siad sásta thuairt leotha agus iad thuairt leotha go tappaigh agus féluas an san council siardíon bhar Dara O'Connor. Dara O'Connor trasna go dtí Owen O'Connell. Tiobraid na níis agus leithúlacha ar a glog tásca mar déanamh an council caiilte tá sé mútar leis in Corcaigh bhfuil seansan is go san ar scóráil ribhsasa tá sé ag Seán O'Léire dul chun cín Corcaigh timplar an lína 15 méadar níis pesca tebh san na Páirce fear Corcaigh gaidí agus smachú tá go teannaistí Trevor Kiley go dtí Brian Hayes go dtí Garrod Daly Corcaigh dul chun cín seo Árann O'Sullivan a túir féin spríoch go council búte haris an drasnáige ceann bháin is stáil a bhíonn san bratbán atá fallóin héana dó chuig cholín I Corcaigh náide sé ag Tiobraid an council a testáil agus a testáil go géir agus go dóite ó Corcaigh agus sin go tanna chun lehama a trí nómad le chusin lehuiriclaigh imire beag ar a líon nómad a bháin eilegaing agus tá sé I go bhar fuór cholín an san de Tiobraid nó dhéanamh Billy Tierney agus an féile chamáige trasna na Páirce díon fear séir agus seocuing Tiobraid lasmod an lína 15 lasmod an lína 65 ach drofás agus caiite agus seocuing an an baile ar an ón sínis I breirí dul chun cín go maithacha dul isteach a drón cúil fear Corcaigh chas an timpeall pas tu go bhuaige ach tu go bhuaig roiíonach mar chamáid sé ráda fear liminí Jonathan Hayes, and Munda Fadoige, Berger of Cartige, Berger Shedian, Actu Command Fair Corcaigh, Roada, Egus and Cart, Egan Rator, Inish, Rator Ralesh, Maxshire, which to Sterling will, Gorhog Shane kicks there, on out me cart, Agustav Rishin is kicks there, is Stake, the Corcaigh, Gorian Che Kalish, and a bell. Oh, Beshe Shokelunakadish, Tashe lost modern stew. Brian Hayes, Hog sé ceann ó chéanamh ó lasmod an stúa, ní raibh sé fada góhain, ach a héana dó le náide sé, seans a géis Corcaigh a churcan cín, agus sin a díú isteach ar lehama. Well, ní raibh an neart sa chéad ceann, cad a dhéana sé sa ceann seo. Á bhólaige, tá sé arda góhain, agus tá sé chrín a góhain, hair sé drasnáin, well,
Kickséir dúbailte an san a héana cear I Corcaigh a náid a sé ag Tubladáin. Well, cúpla nómad a hin, bhí Tubladáin ar a gcóir le féin agus iad gá cholín chun cín ach inis, tar éis na himmartha san, tá Corcaigh gofa ceann amháin chun cín. A héana cear agus san a náid a sé ag Tubladáin. Robbie McCrack, Galar na Páirce, Píp agus Fíp, Beda Vadóig, Ige Jonathan O'A, agus sin deire an chiad lehan sa. Chiad le simúl, Tubladáin goma agus iad a dulcan cín, Corcaigh fuaidir lés as an gúl a fuair Dylan O'Neill dóibh siúd ach Tubladáin na gimmert níos fearr, bhíidir gofa gá cholín chun cín sarchan ag teachtaníir ó Corcaigh a déanamh ar an sos agus bhéire tá siad sanna dolisteach chun cín. Púl is cead cholín I Corcaigh a náid I sé ag Tubladáin ach beag cóirgaithe agus na Tubladaigh in St Anna le. Saig Tubladáin pas caiteach go dtíon tosaí atá de ó scóra cúla chancear a gcéad scór agus an chéad scór feite agus feite an das isteach an dró cúla féna fear Corcaigh é seo smachtútá ige tugann sé féin gúil agus anna ceann na stig ag gúil an angaigh an sannig. Peile ó Chaoimh an sa ar Páirc Chaoimh an ceann sa Tráchtaire leis an cúlín teiceagaigh an Babhta san ó sna Tubladaigh agus tá tugann sé pasúigh an sena bhí ige Tubladáin an ceann san ábhúla bhfuil na Tubladaigh chun cín arís tá na Tubladaigh chun cín an ceann dul siar Peile casisteach ó coscéim áling letíh an san ag Peile ó Chaoimh vísa gom agus túnas lid go raibh sé daon seo Árann O'Sullivan a túir féin splioch an ceann san búnta haris an drasnánaige ceann amháin is stáilm a bhíonn san brat
Tá séanam lorug. Voor get fought ar naist an tarna lehan réiteoir mahlar na Páirce sné jant no an fellach av an ardige agus sechuing an tarna led an glahesa im Rasado Babhta trí the Craobh Peile féascór bblion na mún agus Tiobraid a bhí chun cín den chuidir smód an géad lehan san nach a dhimig go dtíon seomraí festis a cholín amháin le fánaigh ar nád is sé le héana ceir ar an únsaí i dolisteachchan san chúine an Babhta san a chalís agus plúcha róard agus ró Craobh dhéanamh ige cosantóirí Corcaigh an Babhta san agus beag seansan is ag Tiobraid na fórna seo a chormú go sé dathí ógáin a thógaigh an ceansa leis líidir an taobhlíne agus an cúla clé. Ina rúnt den gitóg agus búlte go deas ige gitóg haris an trasnán is tasnómíd an tarna lema se is de fórna ar cóharach a héana ceir le náid a seacht. Glór caintean sa hiag le hama maiall an gicséir dennach ar brunach isteach ar Corcaigh a thug an cúlín dóibh a chur chun cíniad ón gicséir a thug brian ó ach an ceansa mehamachal na Páirce búteigh Tiobraid go háard san éir agus seachuing ar an ónsaí iad. Ar a tenim, bhí mí ceartar a gine chiarín ó riamarí dar iad cúpla hansar cúl ná fuadar ceann amháin a chuir ar á ló in iad san agus fiúháin dimig an glé an go ibhann sa tarna le agus iad a dulcan cín fear Tiobraid agus an seilmhige an Babhta san agus bhfuil cepas gur bhín ceann san bog a ggóin agus seansacha bhfuil it contúirt fé na dá faointe níl a sé seasamh laistigh don stua agus an ceansa habhúla ag bin ó Ciara, bin Céirí. Gá chicséir ag Tiobraid ceann amháin slánathe ach an ceansa nó bhin mehamach ar thaobh na láimh clé sa fannan an scór mar a bhí tar éis gáin óma timire in san tarna le. Billy Curtin, a teachtaí an líne 5 méadar. Fada. Go lár na Páirce, náir de leo, fear Corcaigh gairí agus ábhachan san éirige siúd, chuir sé láimh náir de gléigh sé an marc, raibh sé siar, mar fuair sé an marc, agus an cic san tócaige, agus iad Corcaigh dulcan cín, ach buile búltean san ar a Corcaigh agus an féil tuca uige an réiteoir a dul seasna stolmgur dara ó cruthúr atá drobláidin sa autograf ní dul go héanad rómhór a gistan san a carta buí feite ag fear Tiobraid. Corcaigh leis an gicséir agus é tócha agus seilmhacha san agus iad bútear neis go hálagan san ag Tiobraid an gríanna dul féin sa hanis ar thaobh na láimh clé beag an súil an grían san is súilih hosa Corcaigh agus iad a túirt féascórna in san tarna le a sorga ceann tamil ach go háirithe ní léon riandas na síide lasa istigin san Charlie King do Tiobraid agus iad Gierig dulcan cín, sinné bin Céirí, bhí sé gúnsaí ó cíanamh, a sé ar únsaí inis, mar tá truchas slat diantaige, an san passamach í an taobh an Páirc. Tiobraid anna cúmpórdach ar an bill. Joe Higgins, Joe, agus, well, Gierig dulcan cín, an réiteoir buntáiste a thuirtige do Tiobraid go fóil, an lámh crochta go fóil, an lámh bainte nuas inisige, agus Tiobraid fós an núnsaí. Casa timple, Sheer a hen siad, Charlie King, go taobh san na Páirce, Joe Higgins go dtí Dara O'Connor, ceannaín beag chun cín, agus dianta go ag an dosaí an Babhta san sné dathí ógáin, a dul leistigh den eile sé, ach an pasta go bhaige ach bhí sé áthing siar, agus seansanis ag Tiobraid dul chun cín sa chláir seo. Cúil is cead a cholín a taim sé, Corcaigh go dtí seo, náid is seacht ag Tiobraid agus seansanis ag Tiobraid leis an éireach sa carta buí, branta ar naile sé, fear mhéara, fear ircheann. An ceansanis le tógant ag Tiobraid a chuireach chun cíniad. Agus é dianta go maith, haris an drasnán, tá na cuairteoirí chun cín a ríis ar Páirc Craobh.
agus dianta go maithan Babhta san ag dahí hógan. Cúil Páirc Corcaigh ó anna cleise. Billy Curtin. Amach go lár na Páirc an áde le dianta go háling an san éir ag fear Corcaigh ceann fada isteach a droin lína lántas í se chuin denní miscile arúháin dianta Corcaigh ag le hama go bhfuil dara bháin methe agus dara eile tucisteach dara gaf ó chlána chéilte bainte agus dara ó ceann anaias an Babhta san ag Corcaigh go dollar nún sí Harris an drasnáin de teach de stolim gur dara Clifford na bheithe bhí sa cainte na daras tá dara gaf ó chlána chéilte methe agus dara siadi nó dara amach a tíide. Fanna bhí gortathe a gorma bheann trí ach atá tagar neis duine den bheirtasí a bhí nas na bhar an fearréile an áras na Ed Mears ó Bhailevúrne an kicsa go lár na Páirc a ríis an bhrise ní héon bhriseán mar tá sé búte ag dara Clifford san éir agus Corcaigh go dul Corcaigh siadi dara siadi $1 fósa $1 ach an council caintige bhfuil sé tarig de siar tá sé tarig de siar agus an slúin is i gaiidí agus an teach leistíir beidir duan Corcaigh ach anna gramú san éir ar dúis an san ag dara Clifford hosta sé siúd an glúiseacht hí dara siadi a teach leis agus é déanamhisteach mar bheith tréin é déanamhisteach carta bhí Brunton san imidor Hibredáin agus an seansan is ag Brian Hayes na Corcaigh a chur chun cín héana cúig le náide hocht a bhí agaí as a cúnas agus tost an SuperValu Craobh agus Corcaigh me chun cín héana sé sin né go lín a go dibh hocht agus sé nómad go lebeag nach imithe in san tanna le. Ca bearrá bhfuil beagán níos mód a géire in san imirt ó Corcaigh ó bhí an sosagaing agus bhfuil henig sé sin ón gramúard san éir i lár na Páirc ceandas na rudaí atá tucasteach fés na réala canú ach ar a déhile tá anna ceann an sannig JP an bóca tensia de Hibredáin an ceann anna gardan déh lína mar se a trasnú an déh lína ar an lína da 5 méadar agus an seileamh tuca uatha go bóg an san ag Hibredáin. Isteach a lárbaí le hagan an kick Colm Gillespie ó a habalag i músgarí í lein có fada le dara siadi dara agus é i cuiineh dúirt féin gan san ceann íseal isteach sa spás ach an spás an líonta ag King agus tucóig Charlie King Charlie Macanrí agus an glúiseach tá hosnúige de Hibredáin có fada le Thomas Charles nócha cuscéimena tucóig Corcaigh ar an ónsaí agus a ríis i dtíana go bh fearháin choragá denní miscile taringte chun talún an san kickséir agus an imir agus imí an rial nua solo an ggó a chur i bhaimige Corcaigh ar nónsaí bhfuil seansar cúlínan sa catar amach é go dtíon taobh lína blocáile ar i gcéadaíireacht Micheál Maguire an ceann fighter neisige mar se Brian Hayes lena Gordon isteach go dtíon lína lántasig Corcaigh inis agus beagání níos mó de bhisneach a iscinnte go dheutha in sa tarna le i gcuine a gaotha ná mar a bhí sa ciad lena chóir ríis dara siadi déanamh go bhadóibh seansate ar cúlín tagann sé có fada le Árann O'Sullivan in ceann an áard a ggóthain ach mí stúma agus mí chrín ó Árann O'Sullivan féire agus fanan an scór mar a bhí na i gcuine hocht héana sé le náide hocht agus 8 nómad go le imirthe in san tarna le. An kick amach ó Robbie déh san na Páirc in áde leotha trúrá Corcaigh ann agus sinné dara Clifford na ríis dara $1 cuiineh cholín an ceann san bhla ach an ceann san bhí an crinne ann ní raibh an neart ní raibh an aid agus tá cúlbáide Robbie McGrath a teachtamach Craigh slat diatige siúdnis sa agan sé pasúig agus an lína 5 méadar trasna ag Hibredáin. Isteach a lárbaíl ceann áard an san nach níireh sé róáard dar áard gus bhfuil dara ocrthúr agus na Tiobraid a teachtamhé fear cholín sa ciad le Billy Tierney agus é siúd a dul chun cín. Tagan sé neistí Paddy strachar dianta an Babhta san Arranganzi ach Billy Tierney dul chun cín bhfuil sé ráda tá ach bhí an lámh crochta bhí an strachar dianta bhí an chalíis tucha uatha ag Corcaigh agus an san beagáinín cabareachta se an rial nua é tucha ar aig go dtí well tá sé tucha ar aig go dtí an lína 5 méadar ag an réiteoir agus an Babhta sa big chance bog cholín
ag Tiobraid Árann díre chós córa chúil agus iad ará leis échor haris dras ná. Na, sinné ceann sanis le tógant ag Tiobraid Árann ó scóra chúil, well, Corcaigh, tas gan réal chanú, ní féidir leat bheith cabreacht. Má bhíonn tú cabreacht, tugtar an fel chun cíing lechiad slát agus an áíre béirgúilte sin beagáinín ciúnach tá ceach le fála más agus bhfuil go gahan tú de bhéal a chaméad dúnta agus de chláb a chaméad dúnta. Na fórne cóthach a ríis, héana sé le náid an é, seo chuig cortan, go lár na Páirc, an náir de leo, fear Corcaigh i gaiiríos na flecha ach an felid titim gágus é teach an ús, seo chuig isteach sa chuig é sin an Babhta san, an fear fuair an carta bí a chéanamh de Corcaigh, déanta go maith an Babhta san ag dailó sé, mar a bhfuil sé ar daí hógan, agus na Corcaigh, agus iad a tógant ón lína lán cúil an Babhta san, có fada le Árann O'Sullivan. Allen agus fós a dulcan cín, pas tu go bhuiige agus pas fight ar naisige, an lína leslí slán an isige ceannisteach sa spás a ceann sa glórim le déanamh fear Corcaigh ach déanta go an Babhta san ag Mhaoir, sead sig dara sídi an ceann san ábhúil ag dara agus an ceann san á chur haris an drasnán. Well, bid písa das Peile an Babhta san, písa Craobh Peile cóma agus an son, an difidíocht atá dhéanamh dara sídi ó haine séisteach agus sin an difidíocht atá in na fórnenis, cólína bháin etara, de an é, agus é nómad díogar mar imethe in sa tarna le. Arú a dhéanamh ag Tiobraid Árann go bhfuil Paddy O'Keefe á bhaint agus is tólim gur líam fréni ó Kilsheelan Cíl atá teachtasteach. Ní bhíon tróna sa riamh ag Paddy ach sné ní le cúlína bháin in na fórne seo agus áit ag lethe canis fé scór líon na mún na buint ag na bútóirí ach sáil go tahfuil na Páirce, Corcaigh gaiirí, Corcaigh bócha, agus an seleverísecha, iad a dul chun cínis, slachtanis ar go imara, cad iad siad, isteach sa cúige fós a dul chun cín, teacht an eis, tá le Corcaigh san, nar géile ar an cic sé nar comadadar an fel róada, Sheriff Nashi Darashidi, isteach sa spás, fear Corcaigh a scóra chúil, bhfuil deasóig crínig níd, mar tá Darashidi, a teacht an ríis go sídi, a déanamh isteach le a gordon, haris an drasnán, agus a ríis, caha mé rá, bhfuil anna dhifidíocht a dhéanamh ag dara sídi ó hánig sé siúd chun Páirce ag lehama ferbhí gortathe go fadhéirmach ach go bhfuil a bharc ágatige ar a gluthe go dtí se agus Corcaigh gofa péide chun cínanis gá nómad díag go le imire methe in sa tarna le agus cór se chur ar ghuine dimireorí Corcaigh a lár na Páirce. Well, buile sé a Tiobraid Árann na stólim go bhfuil an lántasaí mór agus an lántasaí dain séireach Paddy O'Keefe bainte níar a tróna roha ag léach rúgarí na míle go dtí se ach go bhfuil líam á phléanaigh tuchaisteach ina áid siúd. Fear Corcaigh agus cór leiis a chur well, chailedar imireorí bháin, chailedar fear a chúil Dylan O'Neill, rihsasa, chuir sé seo teiste réon fanéil ar nuair an nainnis má chailann siad an tarna thosaí ach fioc catá tuchaisteach acu dara sídi agus cad émar dhifidíocht atá déanta ag dara agus é siúd a teachtasteach in áid dara gaf ó chlanna cuilte don tarna le. Fear Corcaigh i gceimachtain Páirc, leonta a ríis an tarna gine i gceimachtain is le gortú agus well, sin buile do Corcaigh agus é teachtain Páirc is níidir an duine den bherte lár Páirce an é dara Clifford atá gceist nó i bhfuir a cúig is stólan beidir gur Trevor Peile ach isteach an áid siúd tá Ben O'Connell de hosnig Ben an láderne go gine chunta an chlár dúis sé síos díon bín se tróna agus gúil sé siúd a teachtasteach agus go bhfuil Trevor Peile i gceimachtain Páirc. Idan dálín, har naistíon imirt agus seochuing Robbie McGrath amach go lár na Páirce, náir de loha gaiirí go háard an bhrisin dianta an fellir a dalamh, búteag naising Corcaigh ar a ghiadíireach, beagán sacr dianta an sannacha agus dianta go maith an shelif comáta F. Támhailach an san tucha uatha gan afiseach agus seochuin Tiobraid Árann. Dara Ocrahúr, dianta go maith dara mór. agus ifir an éile sinné Colm Gillespie i ggéirí gaiide thuirta, pas a lár bíl ó bin céirí, isteach se chuing Tiobraid Árann agus iad
fé lá dóla count á bhla agus count á bhla fé dhéhanas agus fé bhrú agus fé ire mín seach héamh na láimhe lé. Lágíireach den áíirih an Babhta san agus fanan sé mar a bhí gá cholín idir na fórne. Éar a hocht le náid an é. Corcaigh chun cín agus sin leislí sin tarna le. Billy Curtin. Near a fact that the end of an area we kept den met cool border sakla hagrisha aka marnar chance na grast ege Robbie McGrath le hirachtar cool Corcaigh Chaoimh the Corcaigh gar an unsinish hadig shiri miskala lenakito ag council na volige vi farlastig do niakashe agus mavi countele lag goin heva war vi council call agus call lacht kiana revel in the park ga cholid fo satura. Cydysar, dys na cic yn y bach, le Corcaigh agus gohair sy'n cydle. Ond doedd yn y dian reswn yma, o gawn eisiol, agus fi'n tad erag le Robbie Peter McGrath, ond Babhta san, ac Chaoimh Tiobraid nunsi, Ben Carey, I gyd y Harrington Nash isteach sa chlé, mar in áíirih ní áidir a gimach goma ó lehaman sa Chaoimh JP in Boca, agus a láh náde ag Tiobraid an council á bhla ach bhí láh Tráchtaire ag a réiteoir bantáiste huirtige dus na Tiobraid agus seansa cahanis an gic séra hógant ón dalamh. Well, no, yeah, no on live. Lastig had no idir an das stúa lastig den stúa mór sa mai díon leis an council a láú ní bheith gán ach cholín a bháin ach dágach san nabeach a cholín a bháin atartha. Iadar nis. Réiteoir Jonathan de Spórt de gaithí ó gáin an spotta agus an Máirt Líne dolisteach an é sped do leis an council hanis táchtach go dus na Tiobraid náfuil I dul comá sa tarna le is a bhí rimsasa an council á bhla agus á bhla go chrín och gúlín a bhí ag daithí ó gáin ag gicin na séire teachtasteach sa chléasa snéan tríú ceann an ochtaige so tá sé ar náid a héindeag ach tí stáchtaína san ní a cholín a bháin idir na fórna inis an idir baile ceann a bháin chun na maithasa Kickamach Búte Corcaigh, Déirte go Hanson Cuiscéim, Latíh Dassan san ag Corcaigh a dulchan cín. Tá Darragh Beidir le Corcaigh gur airig le Colin Clifford an count san na chmad na heileamh. Chaoimh Corcaigh, isteir an unsaí, Seán O'Leary isteach sa cuainge, ar neisgurí an fear Lord Páirc, Colm Gillespie, Trasna na Páirc inis, I Adna Sullivan, in count san na bhólaige, I titim midro chúil, ac I titim lasmod an gúile. Agus sin an tíú ceann de réir mo chuntasa atá choramú ag Árann O'Sullivan in San Tlahesa Gadisha. Kickamach inis, le tógant ag Robbie. Chaman tip a chluisiim híos fóm. Council galore na Páirc inis an ard ilóha agus an fear atá gaidí an fear anar a dalamh a fuair council a chalís déantar agus é géirig dulchan cín do Corcaigh. Imig agus imir a din. A deirse, sin é agus Corcaigh fós a teach Trasna na Páirc an Babhta sa. Nuair a bhí féir agus iad a dulchan cín insan ciad cearú ar an ciad lead an tarna le, bhí idir fiachant I bhad éan níos fearr ná mar a bhí ribh sasa ach ar ís beidir gur imig Tiobraid ró cosantach in san am san leis Corcaigh iad a géirig bearnaí a chrathú anna ífríocht déanta ag dara sídí dóibh in san chluthe. Trasna na Páirc inis atá siad a gimach cholín a bháin chun na maithasa agus bhfuil siad sástad é seo chumad fear dul an nunsaí déanamh isteach ar a gúil fós Lord Cowrach Árann O'Sullivan a ríis Árann O'Sullivan siar a ceann sa isteach a spát seansar cholín at sa Corcaigh fear Lord Páirc lena gordon haris a Drasnáin Colm Gillespie blood cartiatige ach a ríis sídí a chonig an fear ina éanair Cuig slatadíag amach ócúil him na Dádan, Christian Pass I Varus, Cófada le Gillespie agus haris a Drasnáin, Peile atar a ríis. Héar an é le náid a dóiag agus timpeall gáinómatíag fáca le Máirt. Ahrú eile a dhéanamh Corcaigh, fear a dimir an tachtan Chicatia comá, Tomás O'Keefe a tachtasteach agus Dylan Harrington a bhí anna icálach in sa chéad le, bhfuil Dylan a tacht chun
Taobhlíne agus Tomás O'Keefe ó Cumann Barra an sa gahar Corcaigh hawl sa tócar siú de Tráchtaire ina áid. Ciceamach sa Lár na Páirc arís, JP fé, JP gairí an fellad amach chun talún, JP chalís diantar agus amach tar rúar féin. Pas lábh chuir siarige, Dublin ghéirige húr cafalla Darragh Conor. Greenach 40 Lár Páirc, Joe Higgins, Seachuin captain, Charlie McEnree, Charlie King, Pas Catamach dianta bhfuil Edinburgh, agus pas isteach Lár Wheel, Tibredán na dianach ma, bhain sé a húil den bell an son, agus Corcaigh, beidir an táileótha, bar bhí an rúthra dhéanamh ag an Dubredach, Seachuin na Corcaigh agus an Council, dis, bhfuil le bretheach acha. Có fadal le Lár na Páirc dúis go háire as iad féchan sús féin bar féchan cábhfuil dar a sídí. Tá dar a sídí, well, a sé maithe Lár na Páirc fé láir agus tá fellinisige pas lábh isteach an sa có fadal le Seán Ó Léire amach íonta Edinburgh tras na ríis sídí san imirtige cad dhéana sé Babhta sa an lína 15 méadar á chmad tugann sé an pas có fada le Colm Clifford go dtí Árann O'Sullivan ní bhíon leis gur siúd túir fensbeag ceann ard an ceann se titimid steach a dród cúil bhisneach agus níor chail fear a bhisnig riamh anna ceann an Babhta san ó Árann O'Sullivan agus go tuban tá cúldlan idir na fórne. A dáiran go dtí se ag gimir te bhadéir níos a fearr ag gcuine na gaotha. Corcaigh chéanna de Tibredáin a náide de. Bhfuil cúil te stáil, nó bhfuil cúil in áondas na Tibredaigh, bhí lehansa céanmhacha agus an ceann na titim isteach sa titim isteach méla chúil agus an brise feiticha Lár na Páirc an uair seo, ceann isteach a géirigh dathógáin a thuirt isteach na imirt pas lábh amach gríon Taobhlíne agus Tibredáin na géirigh brú isteach ar cúil Corcaigh an lábh Craachtaigh an réiteoir strachant aiscintige, strachant le bra agus an fel tucha an neis go bra canasach múnta an san ag cúlaí Corcaigh don dosaí agus seansanis ag na Tibredaigh an bhearna a thuirt isteach tí gá cúlín. Cart a bhí stála mé bhíon ádas néir an san comma. Éana de, le náide de, 8 nómant nó níos lú, fáca. Ó thugáin, sé cócrín san os na cicin na séra, agus crín an Babhta san comma. Ach rud amháin a bhí le feiscint, cé nafaléon chans feice going cúil os na Tibredaigh go dtí seo, le cúpla nómant nuas tá bearnaí ag oscailt agus bhí gá lehansacha go dtí seo. A ruile a dhéanamh Tibredáin go bhfuil idir an néideag Sam Hall a Tráchtaire agus go bhfuil Dylan Cotter, feargúir le Séile, Tulla Scales ag teacht Dunbarg agus mar a deireadh Sam ó Golden Kilfécal a dulaisteach dos na Tibredaigh agus beánaí le chuid 7 nómad chuidir leis an dá chúlín san a haring siar ach gan áras ní leann a chéan las go bháin den bell inis. An ceann san titim Lár na Páirc. Corcaigh á bhóchaint go chaléiseach agus beidir go raibh an ceartaigh an réiteoir an uair san go raibh fearr Lár Páirc Corcaigh leistír dar thubladáin nó thug sé sa grumda agus an fell san na túirling. Seachuin na Tibredaigh Dara O'Connor ar an lína ar an stúa 5 méadar anna cosint a dhéanamh an san ag nailó sé a Corcaigh chun séad pas có fada le fearr thubladáin mar se iad san a déanamh Dara a déanamh isteach ar a gúil Tibredáin níl sé sás na túirt fé chun sé siar ag go Joe Higgins tras na raig na Tibredaigh inis tá seansan sa cic gáfaíte á se bhúla bhfuil sé fada gáin ná tugann sé den trasnán agus pabann sé haris an trasnán tá an dáláimh an áde ag an réiteoir tá an brataráiste an áde ag an Mhaoir Taobhlíne agus tá na fórne cóharach anna cic anna ceann éana de le náide trídeag agus timpeall 6 nómad fáca in san chluitheasa. Nis an ciceamach na tógant is dóla inis go raibh cúlbáire Corcaigh rá gur leag sé láimh ar an gceann san agus é dul haris an trasnán agus dóla go bhfuil an rial san áirithe agus gur
kick dúbalta a bethe go taobh san na Páirc hagan sé seo in áde leo fear Corcaigh I gairí na éanair agus an Máirt feite agus tucha de Dara Clifford agus an Fellin Isige a dulcan cín fiochan tiapler tugann sé ceann san trasna Corcaigh agus iad I géirí well bhí fara Spórt sí go línacha a sé tucha núslí clé cós scór a ríis Colm Clifford a dulcan cín do Corcaigh Árann O'Sullivan cúlína bháin má feite go siúd trasna na Páirc ó Darren Goff Corcaigh a dulcan cín agus inis a dul clíhánach agus iad a teach trasna siar di Árann O'Sullivan grí Sheedy cofada le Colm Clifford Acarí spáisi Colm Clifford in éis agus é siúd a dulcan cín las tigdan stúmór las modan stúmór nis Denny Miskele trasna na Páirc Corcaigh agus iad a géirí brúchan cín ach an falla gorm agus buísan I gobar agus anna éfachta ar fad das na Tiobraid pas láimhe agus Corcaigh ar an unsaí cadíana sé tuair sé pas siar go dtí Sheedy le ceann fad bhfuil sé crín a ggóhain tá sé casa ach tá sé mí crín. Well, the Hogan were cool, the Hog Share Kidama, Lesson Kinney and of Babhta son, I can Kinneba Hog Shed not Narlev Sheon, and a Dell, and Nord Chidiog, Keranoma, agus 10 second Falker, and a glog. The other Kevin Amavlesha, a Corrigan Raytorlish, Farlamini, Sinead Jonathan Hayes. Robbie McCrath, Coolbar Hibdon, Maccatel son the Parker, and Ardeloa, Ketachran, on the council here, and Babhta son. An anna counts in there fight and Babhta son ag Tiobraid Árann the Greg Shenmark for Shenmark as the Haring Sheshir and Sunday agus shocking the Tiobraid a dulcan cín Charlie a dulgarai the féidir fear Corcaigh lena unt martá sé ní le cai sé fanúd I Tiobraid Árann na Páirc an rial nú marialler rúr a scarar trasna na Páirc héan siad an isis agus tá na Tiobraid well tá siad cúmpórdach an isis the binnig stanga as the Satana Landor Henny Corcaigh Gamak có Darafa son fed Tamil ac bhfuil na Tiobraid harnáis I Ganas a ríis agus go leor Lord an Imirt a cohanis le Tamil an os agus níleánach nómatí fáca ar a glog the Fordner cóharach trí nómat den gná am fáca an Shelvig Tiobraid Árann ac iad a dul ó gine go duine trasna na Páirc seachas a bheith dul chun cín seachúig an ruúr chun cín Thomas Charles pas Chaoimh siar cofada le Dara O'Connor annach le héag Dara Satana le Counside Titi Mistí Oscar Cool Corcaigh in áde loa an réitóir a rehisteach a lámh san éirige a rá go bhfuil kick sé a úrtaige isteach a dro Cool Corcaigh agus seansan isig na Tiobraid dul chun cín chunig sé taraic agus an council na túrlicht agus an seansan is ige Tiobraid Árann dul chun cín agus an chléise tanach an derig Fort SuperValu I Chaoimh héana Dell an áide trídeag chuig go seacht a truchané atá ar a glog Gá nómatí Corcaigh leis an gceansa harigtamachchas a duine agus seachuig is an cúlbáire agus fúdar Billy Curtin well an ceansan beidir chun spóide go leor ón réitóir nuair a bhíon fel I Titi Mistí go leor Oscar Cool Corcaigh an fel ar a dalamh an Babhta son tá sé búté Corcaigh iad san a géirí brúchan cín agus iad san a teach chun cín inis tá siad cúlína bháin chun deirigh gá nómat dún níos lú fáchas an chléasa agus iad a dularaig pas láimhe isteach coise Seán O'Leary isteach goí fear Lord Páirc Corcaigh sinné Dara Clifford goí an fear táchtach sinné Dara Sheedy do Corcaigh an féilech America tagad siad trasna Garrod Daly cófada le Seán O'Leary Corcaigh ar neis goí Árann O'Sullivan tugadh sé pasúig cófada le Garrod Daly a ríis Garrod Daly isteach sa cúinge Corcaigh ar an unsaí an pasamach goí Dara Sheedy ar an stúa ceansa habhúlaigh isteach a dro cúil in áde leo ach an ceansa stoppathe ag an gúlbáire an é sin seanstan na Corcaigh an é sin an bua de Tiobraid Árann nómat fáca an gúlbáire sínte na second ag nacht
an Tom fad, Neil Farhub the Dorn Gairi, Shane Robbie Macra, Vi Shanson son Corcaigh Vi Near Biagani in Rogara, Slap Bolton son a goalboy say attack the mark agus anim a dollarstack a laur on Raytora and son is stolen Gurby Mial Mhaoir atá imhe isteach sa laur no anim time isteach sa laur agus an Raytora dollarstack fiachant a will Robbie McGrath cat galore on e seo havi testáil ó Hibredáin an é seo a bhíúha agus iad a dul cófada le chluthe canis na mún a grinne círí de bhuaig círí ortha níos túisce sa comórtas sa ciad bhóta de drasadó dó an éideag le héana de a bhí anna níthe san ach ní léiríonn an scór san céco garid is a líise de fuair de bhí rodí i grinne na dubradach an níthe san a cuman scéalanis agus cad é 8 second an gná an fáca a harúile a dhéanamh i Corcaigh Árann á salúdan á Wintonborg agus is tólam gur bin ani é bin O'Connell atá tactaisteach sé is tólam bin O'Connell tuchaisteach in is i Corcaigh ach an clog in a grinneamh an clog go mór in a grinneamh cúlín bháin idir na fórne héana de le náid i Cairdiag de bhí Corcaigh héana de le náid i de chun cín ag tráire cúig nóma dom bhreise tá fuileach am in is an cúig nóma dom bhreise an council leach lá na Páirc ach na Tiobraid a dhéann an bhreise na Tiobraid a dul chun cín an sellomh isecha a fuileach am ann ach a Corcaigh iad a cúlú siar Tiobraid na teach chun tosaigh áid siad ábalta an chluthe maul tóis de feinach seo Máirt agus an féile chu róganna go duine tá sé níos i Cillian Butler á chur chun cín Tiobraid na ggéirigh an sellomh a cumad fear a dalamh hasta cúig ag an second cinúnach dennach an naiscirí Butler agus Tiobraid fear sa bhreisecha a déanamh isteach ar cúl Corcaigh sinné dara ochlúr fós an dolisteach an council bigani Harrison coolbáre cateisteach an son an coolbáre tak hí cool ar a Highland son ag Tiobraid coolín Kinte, ní míidir a góra cúl beáín am a díochta os córa cúl agus an chans láta seachuig Corcaigh an nú sé seoiad Seán ó léire dul chun cín sné fear cílhuine agus é fósil dollaráig Colm Gillespie Bochalí bhúsgarí agus éad a cóimbrú le a chéile an council isteach gurí fear bhiltrí sné síní gurí Mhaoir istí os cór cúl Tiobraid bertimle an tacht sa lách a chéile ach féiad airí loha an fel san a chunamach An Fleon play as Ketan ag JP in Boca Tanzania. Cadé mar críochatágan sa chláil seo an tlagaráling go bhfuil beagnach gá nómad le cos an úric le me ag fágan san go bhfuil tí nómad imar a fós a gringan sa Páirc Craobh agus ganna cúlín bháin idir na fórne. Díanta go maithma se ag Tiobraid con fada le lár na Páirc Tiobraid ag glúiseach chun cín Tiobraid inis lína da hada cúig méad a Corcaigh agus an sellomh a cumadacha tá an sellomh luachfar tá an sellomh anna luachfar tá níos slú ná an tí nómad san fáca ar an gloganis na Tiobraid á chur ághaine go duine agus i ggéirigh cicin na séra a bhela dara cad é mar chluthe bhí ag dara O'Connor in sa tarna le an council chuirisiirige agus Tiobraid na dul chun cín a ríis Cillian Butler agus an council caite chun cínige an council caite chun cínige buile déanach feite an sanige agus an Raytor well stoppa sé an chlog agus dola gúil sé gleach sálansa ar ghuine de millióí Corcaigh a ríis sé ná sé gleach fear Hibredáin natá teachtain a ró sé sin simúil Carta buí brontaige ar Hibredáin agus bhfuil carta buí eile le bronna ar Colin Malai captain Corcaigh tá go dé tá agus cadíana sé túra sé an cicséir de Hibredáin mar sin féin ar an mhuiile déanach a hénig isteach an son agus Cillian Butler a dul chun cín. Tiobraid agus bhfuil beag nach chéan strachaíochaintecha ar an glog agus tásacha go bhfuil níos lú ná gá nómad in seán más líanamh áit a ghlacha ag gluthe canis na mún a gcuinnig chéirí ar an 8 lá feithead sin seachtain ón luan se cúing. Trasna na Páirc a héan siad leis an blas bhfuil sé bút ar na sé Corcaigh tá go dain féin. Seachuing an chans lenach i Corcaigh in isméidir. Cá siad brúsús féin bar. An council léite agus léite go bha ag Tiobraid an pasma se well an buine déanach feite an Babhta san Tiobraid
agus iad a cúlú inis agus iad a cúlú go bio tapig tá an nómad dernach snistegaí tá an nómad dernach don gúig nómad agus fearháin mehead an barc an Baltasan an tanna carta bídas na Tiobraid ní chuir séisteach ná amachara seo chuig Corcaigh agus Corcaigh agus iad a gírig an kick sin a hógant agus hógant go tapig ach a hógant ónáid mí cartacha sé Joe Higgins atá taca chun na taobhlíne a gárta dearach Corcaigh sós fan na taobhlíne inis isteach a lárbín seo chuig iad a dul chun cín an a hansatá go pass isteach go hard a sé ag fear Corcaigh a seansaige os go a cúil Corcaigh go dul chun cín cadíana sé leis an doran haris an trasnáin ó bhfuil sé har an trasnáin Cantanson, kick atá isteach an do Corcaigh pénéí agus Mhaoir go mbeadh cluthe có scór a gcuingean sa. Now, má hen sé seo Árann trasnáin de chiaóg sé sin go gríoch nóg na fórne có harach. Tá Tiobraid nád ceardiaigh le héana dechan cín ach tá ráta scórála níos fearr ag Corcaigh ná mar atá ag na Tiobraid agus go bhístumsa ní a himirt a bhegansa mar ná fi leann ach cluthe in san dras de circle na spidóige agus go riad na Corcaigh a raig isteach ag lethe canis na mún. Well, nós ag an aimseir, fanamíd, cad a harlóig, cad a chiimíd as a gceansa seo chuin Brian Hayes, ceansa búltaige agus búltaige háirdaige an brad bán a dul an áde. Cúig nómad a bhí fógrathe a cúig nómad go le imirthe inis. Tá Corcaigh agus Tiobraid cóharachansa Páirc SuperValu í Craobh an kick amach le tógant ag Robbie Macra. Cai sé dul fada ní léon bhilach eile mac go lár na Páirc an adóg séte an inan an cluthe tríochnathe cóscór duine amach más gur Corcaigh a raig an cín ach cín míad inis cad a hála an réiteoir a teach saol go dtí an taobhlíne tá sé caiit leis an Mhaoir taobhlíne ní dólam go bhfuil éon an bleise ná éoní mar sin mar ní cluthe le canis a bhí ann ach cluthe níor bhánach drasa Babhta trí de grasa dó agus na puintí agus na rátaí scórála siad na Corcaigh a raich chun cín. Sinné mar I chiimse an sathe an dáireann in na seasamh timpeall a Mhaoir na Páirce Craobh lena chéile chríochnaigh Corcaigh leis an gúigear díog dimige fear Tiobraid Joe Higgins in san nómad dernach beidir deire míthasúil go maith ach beidh Corcaigh sásta go maith leo féin má siad san atá dul a raig go cluthe canis na mún I gciún caiicíise. Tiobraid anna bhas a chiad le I gcuine na gcíthe réasúnta sa tríú ceathrú hándar a rís chunig mar teachta níarútha ach siad na Corcaigh a chorbaigh le kick dernach na huaire ó bhríon ó hé agus a thug beidir seanstóibh teacht go fada le cluthe canis na mún. Na fórne Mhaoir na Páirce go fólín an dáhéamh well is críoch míthasú lei seo ach an scór dernach ó Páirc Craobh Corcaigh a héana héindiag Tiobraid a náid a cear díag. Tiobraid pas caiteach gríontosí atá de ó scór a cúla seansar a gcéad scór agus an chéad scór feite agus feite das isteach an dro cúla féle fear Corcaigh seo smachtútá séige tu chip féad gúil agus anna ceann na stig ag gúil an angagan sannig. Peile Craobh at sa Páirc Craobh an ceansa teachta leis an cúlín teiceagaing an Baltasan ó sna Tiobraid agus tá tugann sé pasúig an sena bhí ige Tiobraid an ceansa ná bhla bhfuil na Tiobraid chun cín a rís tá na Tiobraid chun cín an ceantíomh dul siar Peile casisteach an coscéim áling letíomh an san ag Peile Craobh vísagam agus túnas lib go raibh sé daon seo Árann O'Sullivan a túir féin splioch an ceansa an búnta haris an drasnánaige ceann amháin is stáil a bhí isteach dar a gaf ó chlanachéilte buinte agus dara ó ceann anaas an Baltasan I Corcaigh go dul nún sí Mhaoir Mhaoir seansig dara síí an ceansa ná bhúlaigh dara agus an ceansa ná chur haris an drasnán. Well, bin písa das Peile túir féin splioch ceann ard an ceann seo titimid steach a dród cúil
Aha, Bishnak agus near Kyle Farron Goffeed, Ashavula will chef other going. No, Tuggin Shed and Drasnon, August Praman She, Harish and Drasnon, and Dolo.